Twb ua kuv phooj ywg nrog kuv haus los koj nrog kuv haus na, haus las. Txiv ntxawm, thov ib khob ntxiv thiab. Me tub, kuv saib koj qaug hoob lawm ces tsis txhob haus ntxiv lawm. Txiv ntxawm, tsis muaj qaug li txiv ntxawm. Yawg Tsuaj Npoob, kuv saib yawg no yog ntsej muag tshaj lij sav, zoo li yawg hlob peb twb muab tua tuag tom av suab puam lawm los sav. Cas neb yuav hais lus tau ntsws ncaws taw luaj li? Neb yeej tsis paub hais tias kuv tus no muaj phom yeeb nkab ntawm no los? Koj da niag phom yeeb nkab ntawm koj ces nws yuav tuaj tua dab tsi os koj na? Mej cov nam tuaj neeg ntawm mej na, ua li cas nej yuav mus ua cov nam txiv dlev yos tom ub tom no rau ub rau no li xwb? Koj tus niag nam Hmoob Las quas dlev ntawm koj na tsis muaj peev xwm tuaj hais wb hais los yuav thov tuaj los. Yeej tsis dlog dlig kag li koj txuj kev kawm no. Ua tsaug ntau ntau na, twb vim yog muaj koj ua xib fwb kuv thiaj tshaj li npaum li no ntag. Tam sim no ces txhua leej txhua tus yuav tsum tuag rau kuv sab tes no xwb xwb thiaj li tag. Tsis yog has tas koj yuav mus tua cov nam tuab neeg txhua leej txhua tus kag li. Koj yuav tsum mus tua koj cov nam yeej ncuab nyob rau ntawm dlais dluab hos xwb. Yog lawm xib fwb, cov koj tseem yog cov thawj thawj kuv mus tua ua ntej ntag hos. Yug ib qho uas zoo heev li. Nyob rau tam sim no koj txawj thiab kawm tau kuv cov txuj ci tag lawm, txwv tsis pub coj mus tua neeg ua dlog ua dlig, txwv tsis pub khav theej, tsuas yog hais tias siv los tiv thaiv yus thiab tua yus cov yeej ncuab nkaus xwb. Nkag siab lawm los? Nkag siab lawm xib fwb, zaum no kuv yuav tau npuaj kuv zaub ntsuab xwb xwb thiaj tag. Niag ntsej muag nplej yob ntsuab toog, zaum no koj yuav tsum tuag xwb xwb thiaj tag. Thov kom koj mus tua tau koj tus yeej ncuab hos tiv thaiv kom tau koj tus kheej na. Tij laug nplej yob ntsuab toog, thov tso kuv thiab. Yog thiaj cia hlau los hnub no ces koj thiaj li dim. Zaum no tsheb los lawm, yog hais tias tsheb nres ces koj thiaj li tsis tuag, yog tsis nres ces koj tuag tag hos. Tij laug nplej yob ntsuab toog, kuv ntshai ntshai, tij laug nplej yob ntsuab toog, kuv ntshai ntshai li, tij laug nplej yob ntsuab toog, kuv ntshai ntshai li. Kuv tsis tuag lawm las sav. Koj na, yog muaj xwm txheej qab quas tsi koj thiaj li nres ntawm txoj kev no. Twb yog hais tias muaj ib tug nam tuab neeg pw rau tom txoj kev tod es kuv thiaj li tsis mus kuv thiaj li nres na. Koj dlaag xwb pob. Yug leej twg muab paab tes paab taw tso ntawm hov na los? Yog kuv xwb yeej tsis yog leej twg kiag li. Peb txeeb tau lawm. Tam tseeb yog tus txiv neej twg tuaj phom ne, peb sim mus saib soj yog twg. Niag ntsej muag tshaj lij, koj tus niag ntsej muag ntawm koj tau zoo nyob tsis nyob twb kho tuaj nrhiav kev tuag los? Muaj ib tug xib fwb tau qhia tes taw rau kuv, tam sim no kuv yuav tsis raug nej tsim txom ntxiv lawm. Yog leej twg no? Yog li koj xav paub los, kuv tus xib fwb ces txawm yog ib tug neev ntsa dub uas tshaj lij tshaj plaws. Koj tus xib fwb ntawd quav dev dhau heev lawm, piv tsis tau peb qho li. Tsis txhob hais lus saib tsis taus kuv tus xib fwb zoo li ntawm koj. Yog li no, seb koj khiav puas dhau rab phom yeeb nkab thiab rab phom xoom laus ntawm no. Koj yuav tsum tuag xwb niag ntsej muag nplej yob ntsuab toog. Paiv npaiv no me tub tshaj lij tus me neeg ruam qauj, mam li nyob zoo koj na, tus neeg zoo li koj yeej tua tsis tau kuv kiag li os. Niag ntsej muag nplej yob ntsuab toog. Koj tsis tas yuav txhawj kiag li me tub Tshaj Lis, kuv twb tuaj txug lawm. Ha, xib fwb, niag ntsej muag Txawj Toog Nplej Yob ntawd tsav lub taub hau tsheb no nws khiav lawm os. Koj tsis tas txhawj li, txawm nws muaj tsheb los peb twb muaj nees ne. Yog lawm xib fwb, zoo heev li. Kuv tuaj txog lawm thiab me Nplooj Siab. Koj tsis tas yuav mus txhawj txog kiag li, tag nrho peb sawv daws mam li tuaj mus pab koj. Peb sawv daws yeej yuav tsum mus pab koj raws tua koj tus yeeb ncuab kom tau xwb xwb na me Nplooj Siab tus neeg kuv hlub a. Yog li no thov ua tsaug ntau ntau na, kuv tus me neeg zoo nkauj uas kuv hlub a. Yog hais tias koj xav muaj txoj sia ua neeg thiab no, kav tsij tsa tsheb twj ywm na los. Yog li kuv tsa tsheb rau koj nyaj koj yuav tseg kuv txoj sia thiab los? Yog leej twg thiab no? Koj khawm nees kom ruaj ruaj na tus neeg kuv hlub na, kuv yuav tua niag ntsej muag dev dev na, khawm nees kom ruaj ruaj na. Ua li cas tsheb ho nres los no? Zaum no koj yuav tsum tuag rau kuv ua sab tes xwb xwb thiaj li tau. Koj hais li cas no? Kuv hais tias kuv yuav muab koj ob yam txag los rau ntawm lub tiaj suab puam ntawm no. Qhov hais koj nrov zog thiab soj kuv yeej tsis hnov li na. Xib fwb, tsis txhob tshuab koj lub rab ntawm koj toog ntsej dhau heev lawm os. Kuv hais tias kuv yuav tsum muab koj ob yam txag los rau ntawm lub tiaj suab puam ntawm no. Kuv xav hais tias tus neeg uas yuav tuag tom ntej no ntshe yuav yog koj ntau dua lawm xwb. Yeej tsis muaj hau kev kiag li. Yog xav paub koj thiab kuv los sib sim tso, tom qab mam li paub. Ha, yog kuv rab phom mos txwv tag lawm los sav? Zaum no ces koj yuav tsum khiav tsis dim, koj yuav tsum tuag xwb xwb thiaj tag. Tus nam tuaj neeg uas yuav tsum tuag kom tag ces yog koj tus ntawm koj xwb xwb ntag. Zaum no koj yeej khiav tsis dim kiag li lawm. Yuav tsis muaj leej twg los tua tau tus neeg uas kuv hlub kiag li. Zaum no koj yuav tsum tuag xwb xwb thiaj tag. Me tub Tshaj Lis, kuv nyob koj no. Kuv me Nplooj Siab.